Gronlando kaj Antarkto estas hejmoj de plejparto de la glaĉera glacio de la mondo, kiu amasiĝas sur la Tero, inkluzive de ĝiaj solaj du glaciaj tavoloj. Tial sciencistoj centras sian energion ĉi tie unue, kiam ili serĉas respondojn pri marnivela altiĝo. Jen maltrankviliga realaĵo. La kombino de la du regionoj enhavas tiom da glacio, ke se ĝi fandiĝus samtempe, marniveloj pliiĝus je preskaŭ 65 metroj kaj duono. Nu, tio ne okazos baldaŭ, sed eĉ altiĝo de nur kelkaj metroj estus katastrofo por la marbordaj komunumoj de la planedo. Por plej multaj homoj ĉi tiuj procezoj okazas tiel malproksime, ke malfacilas imagi, kiel fandiĝo ĉe la polusoj eĉ okazas. Ek al la fundamentoj. Sana glaĉero amasigas la saman kvanton de neĝo, kiom ĝi perdas. Ĝi estas ekvilibra sistemo. Bedaŭrinde, hodiaŭaj glaĉeroj kaj glaciaj tavoloj ne ekvilibras. Jen kiel tio efektive aspektas. En Gronlando, kiam varma somera aero fandas la surfacon de glaĉero, la degela akvo boras truojn tra la glacio. Ĝi malsupreniras al la fundo de la glaĉero, kie ĝi fluas inter la glacio kaj la funda roko por fine spruĉi ĉe la bazo de la glaĉero. La fandakva spruĉo estas pli malpeza, ĉar ĝi ne enhavas salon. Ĝi estas dolĉa akvo. Ĝi leviĝas al la surfaco, miksante varman salan marakvon supren. La varmeta akvo tiam frotiĝas kontraŭ la fundo de la glaĉero, plifandante la glaĉeron. Tio ofte kondukas al disiĝo, kie glacio degelas kaj rompiĝas en grandajn glacimontojn. Aldone al fandado kaŭzita de varma aero kaj varma oceano, Antarkto alfrontas alian defion: la funda roko mem. Esploristoj ofte dividas Antarkton en du regionojn, orientan kaj okcidentan. Male ol ĉe orienta Antarkto, la funda roko de okcidenta Antarkto estas sub la marnivelo. Tio signifas, ke ĝi estas fakte subakva. Pli varma akvo pli facile fluas inter la kontinentdeklivo kaj la glacia tavolo, kio fandas la glacion de sube. Ĉi tio maldikigas kaj dispecigas la glaciajn tavolojn en la oceanon. Degelo kaj glacia perdo akceliĝis ĉe ambaŭ polusoj dum la lastaj jaroj. Ju pli ni ekscios pri ĉi tiu kompleksa procezo, des pli precize ni povos antaŭkalkuli marnivelan altiĝon malproksime en la estonteco.